Thoibi. Kamdori, nungairiba natra? Tatodi nungairibo? Nungaite habdi yadabnina. Nungairi haiba tang. Tato, yam hongame. Thoibi. Ai matam amagi Abinash to. Ngasi su duma oiri. Tato, aina chaikiba ngakhiba singdo apangbi khanda amukta ngakpiyo. Adum na haiganu Thoibi. Miyoi khudima soinai ni makana su leiramoi. Nangi wahi kharana aibu ngasidi mapok amada pukanbi. Tato, aina phabda yam lankre. Ai ngasidi mai TV haibado ai oire. Ai ngasisu nangbu thamoi simna nusi. Thamoi de takhiba machudi ngasisu koktana leidi punsi sina leidi bamakai. Adu ai punsida nangai thuna hodabase. Ai gi leba fabe. Gango Chahiro tato Nachin pena Chahiro Kantaru da bana Nangbu ichin sina pena Chaibiki Ngangbiki Adabu tato Ay nangbu nusi na badi natiye Ay nangbu tamoy sting na nusiye